Le tuiṭum ah LCF UM khawmpi a voi hranak hmang thei ding a Pathian caan ṭha caan sunglawi in pe ih, zan khatnak ihsin lam in hruai ih, tuini khalah cun tuizan a zan neta bik caan thumnak khal lungawi sopar te ih hmang tlang thei ding ih lam in hruai ih caan ṭha caan sunglawi zet in petu hmaisa kan biak kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Amen. Le tuizan hi lungawi um zet caan khatnak ihsin tuini ah siseh, cun tuizan ih caan kan hmanmi tete, Pathian kan thangṭhatnak, kan sunlawih dan tete zohkir sal tikah di a riam ih hnangam um zet si timi kha hmaisa ka von sim ta duh ih, le tuizan hi zan neta bik rak si leh mai ih, cun sermon tla kha pakhat lawng in ruat ih, sermon tuizan pakhatnak ih pakhat lawng in ruat hi in duhsak ti sehla, caan tla tam deuh hmang seh ti tla in duhsak tla si men ding nain, ziang kan ti ding. Ṭhehzan tla si, cun tlung lai ding vek tla kha kan um tikah khan ziang le caan kha thiam deuh ih hman tla kan tum tho ding ih, le sermon pathum kan ngaithla zo ih, kan ngaithlakmi pawl hmuahhmuah kha thazaang um zet ih, keimah lam in ron sim nawn lo khal seh famkim zet ih, diriam um zet nain, cun keimah lam ih timtuahmi tete tla an ron ṭhih phah ih, tuisun ah Sathawng in ziangha na timlammi teh ziangha a bangin ti e, in ron sawi ṭil phah phah ka timlammi ka ti. Ziang kha si le kan thinlung ih a langdan te kha kan ron sim ve ding ih, le Pathian thu ah kan lut cih mai ding ih, tuiṭum kan thupi Baibal cang kan tarmi si lo hmun khat te ah siarnak ka ron nei ta ding ih, Matthai bung 11 cang 28, cang 28 in cang 30 siarnak ka von nei ding. Matthai bung 11 cang 28 in 30 cem tiang. Thilrit a phurmi le zonzaih a tuartu pawl ka hnenah a ra uh. Colhdamnak ka lo pe ding. Ka kawn hi phur hnik uh. Kei cu nunnem le tangdornak thinlung neimi ka si. Ka hnen ihsin zir uhla colhdamnak nan ngah ding. Ziangahtile kei ih kawn phurh cu a nuam ih ka thil khal a zaang a si, tiah a ti. Hmunkhat ah tuiṭum ih kan thupi tarlangmi Baibal cang kan von siar ding ih, Filipi bung 4 cang 12nak kan von siar ding. Tlasam ih nundan ka thiam ih neinung zet ih um khal ka thiam zo. Cuti ih umdan thupte cu ka zir ngah zo ruangah khuitawk hmun hmanah le ziangtik caan khalah ka pumpuar in siseh, ka rilrawn in siseh, malte ka neih ah siseh, tampi ka neih khalah siseh, thinlung nuamte ih um ka thiam zo. Thuthianghlim kan siarmi kan zate nunnak ah Pathian in thar in thluasuah in peksak seh. Amen. Le thlacamnak kan va nei ta pei. Bawipa kan Pathian, tuiṭum ah LCF hmun thum ih a ummi UM khawmpi tla a voi hranak hmang thei dingah caan ṭha caan sunglawi in pe ih, caan kan hman thok ihsi in cozah lam ihsin siseh, kanmah karlak khalah siseh, buainak hnahnoknak zianghman um lo tein tuizan, a ṭhehzan, a zan neta bik tiang lam in hruai ruangah Bawipa kan lungawi, hmaisa na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Bawipa, tui caan khalah kan thupi tarlang vekin nundan ka thiam zo timi thupi hmangin na thu ngaithla in thazaang kan pe aw leh sal ding ih, Bawipa, tuizan caan ah Thuthang ṭha kan sim dingmi parah nangmah in thluasuahnak in pe in nitin kan nunnak hi hmandan thiam ih nundan thiamtu, nunman neimi kan si cio theinak dingah tuizan caan ih Thuthang ṭha kan phuan dingmi kan zate nunnak ah a thar ih thlaw in suahsak dingah na kut sungah lo hlan in in rundamtu Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, kan biak kan Pathian. Amen. Le mitu sim zo bang khan, sermon voi li a ṭum linak si. Mi sim zo mi tete tla kha sim ngahmi a um ko ding ih, culo cu, ziang kan ti ding, a thar kan ti ding maw, thil dang ciamco kha um cuang lo ding ih, voikhat Laitlang khua pakhat ah hlimlamnak a tla ih biakinn ah an khawm aw ih, cunah netabik nupinu pakhat kha mi lam rero lai ah khan a va thleng ve ih, cutiah mi lam kha zoh rero, zoh rero ih, anih kha lam lo, nazi 1 sung lai khan lam khawm ih, cunah khawm an hun ṭiak cu, "Nang teh tuizan a lam lo kan um lo ih, tuizan ih a lammi hmuahhmuah kan zatein kan lam lai ah a khawmmi pawl hmuahhmuah nang na lam ve lo ih, ziang ruangah so na lam lo?" ti khan sut ih, a lam lonak san a relmi cu, "Ka thlen hlanah mi kha lungawi zetin an rak lam thluh ih, lam dan ding khal ka thei lo ih, ka kut ka beng tum asile mi rak beng zo lawnglawng a si. Cule ka kut khatlam ti ka thlir ding asile ka vong luh vete mi an lam tuk tikah mi thlir zomi lawnglawng a si. Curuangah lam ding ka thei lo," ti. Cubangin an simmi thu, run nolh salmi tla kha tampi um ding ih, le Pathian thu kan lut cih mai ding ih, mitui kan siar bangin, Matthai bung 11 sung kan zoh asile, leilung tlun kan nun hi kan zoh rero asile, phurrit phurhnak hmun, duhdiriam ih um thei lonak hmun, zokhal kanmah le tawk cio ah phurrit kan nei ṭheh ih, cunah kan phurrit lawngte cu a bang aw lo men thei. Hrekkhat asile innsang sinpi lo in maw, a phunphun in, cun hrekkhat asile mai sinak tla diriam thei lo ih phurrit nei tla kan um ding. Phurrit hi a phunphun in a um ih, cun mai neih tawk ih diriam thei lo, mi daw ringring phurrit tla kan um ding ih, curuangah phurrit hi a phunphun leilung tlun kan nunnak ah hin kan zoh rero le a si ih, ziangahtile leilung tlun hi kan zoh asile kanmah hnak ih mi ṭha an tam ih, kanmah hnak ih milian, mimawi umnak hmun le ram a si tikah hin leilung tlun kan nun hi kan zoh rero asile phurrit phurhnak hmun a si. Curuangah midawt phurrit neih tla hi a har zet, midawt phurrit neih hi. Voikhat cu Tahan ah nupinu pakhat kha nikhat hnu nikhat a ṭawl vivo, ṭawl vivo ih an hmuanthlang nu mangbang tuk khan a sut ih, "Nang teh ziangah nikhat hnu nikhat hmuansak nu na ṭawl vivo?" tiah a sut ih, ziangtin a ti ti sile, "Kan hmuansak nu ih sui ṭhi neih a tum tuk si lawm," a ti in ti. Cunah an hmuansak nu ih sui ṭhi neihmi kha a orh pawr deuh a tum tuk si ding. Cumi a dawtnak ah khan kha rawl ei thei lo ih phurrit ah a hrangah a cang ih, cunah sim duhmi cu hi leilung tlun hi kan zoh rero asile phurrit hlir in a khat ih, cumi lakah hitawkah Matthai bung 11 cang 29 kan siarmi ziang kan hmu thei ti sile, kan Bawipa Jesuh Khrih in, "Ka kawn hi phurrit a neitu pawl, zonzaih a tuartu pawl, ka kawn hi phurh hnik uh, keimah cu nunnem le tangdornak thinlung neimi ka si, ka hnenin zir uhla, cule colhdamnak nan ngah ding," a ti. Pathian sunglawi seh. Curuangah leilung tlun hi cu phurrit phurhnak ram a si ih, cunah Jesuh Khrih hnenih kan zir lo ah hi cun nun colh hahdamnak hmuh timi hi thil har tukmi a si. Mitui sim zo bangin kanmah hnak ih miṭha an tam ih, kanmah hnak ih milian an tam ih, kanmah hnak ih mimawi umnak hmun a si tikah, tui kan mawi kan ti tla hi cu tio, kan thlen hlah lo ruang men kha si maw? Curuangah thil kan hmu kau vivo, kan thei kau vivo sile, duh diriam, nunnak ngaingai colh hahdamnak timi nun neih hi har ngaingai. Cunah ziang hmuahhmuah nei ṭheh, asilole mi hnak ih mawi hleice ih cuti nun diriam le nun colh hahdamnak hmu ding cun leilung tlun hi kan ih hrangah cun ti ngaihnak um lomi si. Cumi lakah khan a zir ih zir ding kha tui ṭum ih kan thupi ih kan thupi thawi pehpar aw in ka ron sim duhmi si. Curuangah hmaisa kan thinlung ah von um seh ka duhmi cu zumtu a mi le fate pawl nitin zumtu kan nun hi tlawngkai vek kan si. Zir rero, zir rero kan si ih, cunah evangelist pakhat tla cun zumtu pawl hi kan zir vivo ding, kan zir vivo ih, kan zir vivo ding ih, cule zir tawp ah kan thi ding a ti cu. Kan zir vivo, kan zir vivo ding ih, zir tawp ah kan thi ding. Cunah kan nun sung, kan dam sung hi zir lawnglawng si. Cuih zirnak ihsin nun colh hahdamnak kha kan hmuh ding kha thupi zetmi si. Curuangah hmaisa ih Thuthang ṭha simtu pawl ih an simmi pawl hmuahhmuah kha ka ron kan ding ih, tuzan caan ah ziangtin nundan kan thiam thei ding ti lam deuh zawng hoi in kha Pathian thu kan hlawm aw ding ih, a pakhatnak ah thuhnih tein tuzan caan ah mitui sim zo bangin tlung ding tete tla khan um tikah khan sau tuk kha speaker pakhat lawng kha si ko nain caan sau tuk kan hmang lo ding ih, a pakhatnak ah nundan kan thiam theinak dingah cun ziangmi thupi kan ti si le a pakhatnak ah thluasuahnak hi kan siar thiam a ṭul. Leilung tlun leidan ih kan nun hrimhrim khal hi von ruat sehla thiam timi ah hin siar thiam timi hi minung kan nun, lei kan nundan hrimhrim khalah a telmi si. Siar thiam timi hi leidan khalah a thupi zetmi si. Cubangin thlarau lam khalah hin siar thiam timi, Pathian thluasuah siar thiam hi a thupi ngaingaimi si. Cunah pakhatnak ah Pathian thluasuah siar thiam lo, hi leilung tlun mit ih hmuh theimi inn ṭha lo ṭha le sum le pai lawnglawng hi thluasuah ih ruat tla tampi kan um. Thluasuah kan siarmi asilole thluasuah kan siarnak hmun tla kha a bang aw lo thei zumtu ciocio ah. Cunah kan Baibal ah Luka bung 12 cang 16 in 21 kan zoh si le kan hmuhmi cu ziang si ti si le milian aa pa. Milian aa pa ih ṭhumawknak le thluasuah a siarnak, thluasuah dong tuk vek ih a ruahawknak le a hmaihngalnak cu ziang si ti si le a thuanthu kan theih cio bangin kum dang ih a neih dah lomi, a neih dah kel lomi a lo ram ihsin rawl tampi a suak ih cuih a lo ram ihsi a suakmi rawl pawl hmuahhmuah kha kum dang ih a rak ret ṭheunak fang inn ah khan a tlem nawn lo ruangah ziangtin ka tuah pei tiah khua a khang ih ziangtin a ti ti si le ka rawl retnak inn hi ka ṭhiat ding ih cule ka neihmi pawl hmuahhmuah kha ka ret khawm ding ih cutiin tikcu le caan ka hmang ding a ti. Cuti a rawl neihmi pawl hmuahhmuah, a lo ram sung si a tharmi pawl hmuahhmuah kha a neih ṭheh le ve tein a thinlung ih langmi cu ziangtin a ti aw ti si le Luka bung 12 cang 19nak ah ziang kan hmu thei ti si le, cule a ti, keimah le keimah cu mi vannei pa, kum tampi sung na ṭul dingmi thilri na nei zo, na duhduh in nung huahho aw, ei aw, in awla nuam zetin nung aw ka ti aw ding, a ti. Cuti vek ih a lo sung sin a suakmi pawl hmuahhmuah kum tampi sung leidan ih a ṭul le a sammi pawl kha a von ret ngah hnu cun, ziangtin a ti aw ti si le, cuvek ih rawl tampi a neih le a khawl ngah ih ruangah khan amah le mah kha leilung tlunah mi vannei pa ka ti aw ding, a ti. Asile tuzan caan ah nang le kei teh zumtu, ziangmi ruang bik ah mi vannei kan ti aw? Mi hnak ih inn ṭha lo ṭha kan neih ruangah mi vannei kan ti aw maw? Asilole ei inn ah harsa lo te nitin pumcawmnak ding hrang hna, asilole mi hnak ih hna ṭha deuh tla kan hmuh ruangah mi vannei bik tiah kan ruat aw maw, kan siar aw maw? Hitawkah leimit ih hmuh theimi thluasuahnak a buaipi le a siartu pawl cun leilung tlun dan ih an ṭul an sammi an neih tikah khan diriam tein hngalnak ah anmah le mah tla kha a porhawknak ah mi vannei ti awknak ah an hmang a si. Curuangah milian pa hin khuitawk ah thluasuah siar kan ti sile cu leilung tlun thil ah thluasuah siar. Sihmansehla a tanglam kan von siar peh sile a tifuh maw kan ti sile tifuh lamlam hlah. Sikhalsehla Pathian in a hnenah, "Mi aa pa, tuizan rori ah na nunnak hi cem ding. Cule na hrangin a khawl ciami na thil hmuahhmuah hi zo in so a co ding?" tiah a ti. Cun Jesuh in, "Anmah ih hrangah thilri an khawl ih a lian zet nain Pathian mithmuh ah a lian lomi pa cu himi pa bangtuk an si," a ti. Anih cun porh zetin leilung tlun ih ṭul le sammi kha a khawl tikah cunah thluasuah a von siar ih mi vannei, mi vanṭha ti a ruah awk lai ah, hinah Pathian cun ziangtin a ti ti sile a cemnetnak te nganmi cu Pathian mithmuh ah, sorry, amah ih hrangah thilri a khawl ih an lian zet nain Pathian mithmuh ah a lian lomi pa cu himi pa bangtuk an si, a ti. Curuangah pakhatnak ah nundan kan thiam theinak dingah cun ziangmi thupi kan ti sile, leilung tlun thil ih thluasuahnak kan siar ih cutawkah colhnak, nun hahdamnak hawl ih tikcu le caan kan hmang ih leilung tlun thil ih thluasuah kan siar asile kan tifuh lo ding tinak si. Asile kan von peh hrih ding ih Paul ih thuhla tla kha tampi an sim zo ih amah a pungsan le umdan thawn ti aw, tuihsun ah pi nga hman can lo ding ti kha si. Tuizan ih ka sir to veve hi Paul ih unau an si men ding ti aw. Cutin amah khal kha miniam ziang le pi nga tang hrawng ti kha an relmi si. Pakhat an rel ka theih vemi cu pate si lawng kha si loin ngalkawi a si an ti cu Paul hi maw? Cucu thu ka theih vemi si. Cun ka zum dan ah cun a cal hi ngolh ve ko ding ka zum. Cunah a sinak pawl hmuahhmuah kha tuizing caan ah khan an ron rel zo ih cumi ah Paul in Jesuh Khrih a ton ngah hlan nun le a ton ngah hnu nun hi lei le van tlukin a danglam ih cucu tuizing lam ih an sim zo bangin Judah mi a sinak, cun Benjamin hrin a sinak pawl hmuahhmuah kha a uar aw lengleng ve. Cun Farasi a sinak pawl hmuahhmuah kha, khalam zawng kan sim asile milian tla si, cun dinhmun ṭha zet le miphun khalah Pathian ih hrilmi miphun a si. Cuang pawl hmuahhmuah ah khan khalam zawng kan sim asile thluasuahnak a von siar ve. A neihmi thil ah, cun a sinak le a dinhmun ah khan thluasuahnak a von siar ve ih, cunah cun porhawknak ding kha tampi a nei ding. Sihmansehla Jesuh Khrih a ton ngah hnu cun Filipi bung 3 cang 5 cang 9 kan zoh asile, cuang tuizing an relmi pawl hmuahhmuah kha, a sinak pawl hmuahhmuah, porh ding a neih ding le siar ding a neihmi a sinak dinhmun le thluasuah a comi ihsin ziangtin a von tikir sal ti sile, Jesuh Khrih a ton ngah hnu cun, sikhalsehla hlawknak ih ka rak ruahmi hi bangtuk thil pawl hi atu ahcun Khrih ruangah a zate in sunnak ah ka ruat ṭheh zo, a ti. Cunah hitawkah Paul nunnak kan von zoh asile, anih in thluasuah a siarnak hi leilung tlun thil ah a siar lo ih, Amai sinak le a dinhmun ṭhatnak ah thluasuah siar loin Jesuh Khrih ah thluasuah siar. Pathian sunglawi seh. Cun a zumtu pawl hi thluasuah kan siarnak ding hmun hi leilung tlun thil ah a si lo. Khuitawk ah thluasuah kan siar ding kan ti si le kan neihmi Jesuh Khrih ah thluasuah kan siar kei uh. Paul tla in a neihmi Jesuh Khrih kha hitawk ah ṭongkam a hmanmi ka duh zetmi cu ziang a si ti si le, cang 7 thoknak te ah hin, sikhalsehla hlawknak ih ka ruahmi hi bangtuk thil pawl hi a ti. Tui kan relmi pawl hmuahhmuah a sinak le dinhmun pawl kha Khrih ruangah a zate in sunnak ah ka ruat ṭheh zo a ti. Hitawk a von relmi cu ziang si ti sila hlawknak. Hitawk hlawknak timi cu khalam zong kan von rel a si le sipuai ih ṭongkam si cu miatnak, hlawknak. Kan khuakiangte pakhat pa ih ṭong an rel bangin sumdawng pawl cu an miat len hlawk a ti maw? Cubangin miatnak, hlawknak timi kha sipuai ih ṭongkam si. Tahṭhimnak sung kan von dawng a si le a zin tlunah tampi kha siar ding a vong um le kha kan hlawk kan miat kan ti. Curuangah anih cun a dinhmun pawl hmuahhmuah khan a sinak le leilung tlun thil ah khan thluasuah siar nawn loin Jesuh Khrih ah, Jesuh Khrih a neih ngah hnu ahcun Jesuh Khrih ah thluasuah kha siar ruangah khan cuang pawl hmuahhmuah kha cu sunnak ah ka ruat a ti. Pathian sunglawi seh. Curuangah zumtu u le nau tuizan caan ah thluasuah hi khuitawk ah na siar ve? Thluasuah siar dan kan thiam maw? Leilung tlun thil a ziamral leh mai ding, mi ṭhepkar ih a hlo leh mai ding. Himi ah hin thluasuah kan siar a si le kan nunnak ah nundan thiamnak a si lo le nun colh hahdamnak hi kan nun ah kan nei thei lo ding. Tuizan ah von ruat sehla, leilung tlun thil ah mi hnak ih neih ṭhat deuh kan neihmi tla um men thei, por an tlak cuang lo so ko. Cunah zumtu kan neihmi hmuahhmuah ih kan por ding um sun le zumtu cun mi vanṭha, mi vannei kan ti awknak ding, kan por awknak ding cu Jesuh Khrih hi siseh. Jesuh Khrih ah thluasuah kan siar ih Jesuh Khrih si kan por awkmi hi cu por awk a sual dah lo. Curuangah zumtu pawl ih kan neihmi ṭha bik hi Jesuh ho ko. Cui Jesuh ah leilung tlun thil ah si loin thluasuah kan siar a si le leilung tlun dan khalah siar thiamnak nun a neitu pawl hi a thupi. Cubangin zumtu nitin kan nunnak thlarau lam khalah siar thiam nun neih timi hi a thupi zetmi si. Curuangah kan Baibal kan zoh vivo si le kan Pathian thu hrimhrim hin a fial ih in fialmi hi leilung tlun thil ah hin lungawinak a si lo le nun deremnak, colhnak hawl dingin in fial lo hrimhrim. Filipi bung 4, Filipi sung thotho kan zoh si le Paul in ziangtin ti ti si le Filipi kawhhran hnen ih ca kuat tikah Filipi bung 4 cang 4nak ah Bawipa ah lungawi aipuang in um ringring uh a ti. Leilung tlun thil kan neihmi le kan dinhmun ah a si lo. Bawipa Jesuh Khrih kan neihmi sawn ah hin si. Cunah himi hla kan sak ṭheu ih, hlukhonnak ih kan sak ṭheumi ka duh zetmi cu midang thil ram ṭha le sui na dawt tikah Jesuh Khrih hlawn thil ṭha kha va ring sawn aw. Si lo maw? Von ruat hnik uh. Midang thil ram ṭha sui na dawt tikah Jesuh Khrih hlawn thil ṭha kha va ring sawn aw. Leitlun thil hnak ih khung sawn hmuifu siar aw. Na co ding laksawng a tam sawn vancungah. Pathian sunglawi seh. Curuangah kan neih hmuahhmuah lakih sunglawi bik rothil kan neihmi cu kan neihmi Jesuh Khrih hi si. Curuangah Jesuh Khrih ah a tawinak in kan von sim asile, Jesuh Khrih ah thluasuah kan von siar asile, cui Jesuh Khrih ah thluasuahnak siar thiam nun a neitu pawl cu nundan thiam pawl an si. Pathian sunglawi seh. Asile kan caan rei tuk lonak dingah pahnihnak kan von feh ding ih, cunah pahnihnak te ah ziangmi kan thiam a ṭul kan ti sile, zumtu nitin kan nunnak ah kan parih thil a thlengmi pawl hmuahhmuah hi rak cohlan thiam, Khrih ruangih rak donson thiam hi a thupi zetmi si. Tuizing caan in sim rero zo bangin nundan thiamnak kan neih theinak dingah cun Pathian hnenih kan zir a ṭul. Hitawkah Rebekah ih nun in kan von zoh ding ih, Rebekah kha kan theih vekin nucing a si ih fa a hring thei lomi si. A pasal in thla a camsak ih, cutin mi tui sim zo bangin Rebekah khal kha phurrit ngaingai in a um, nau nei thei lo, fa hring thei lo cu ani san lai cun an hmuhsuam aw tuk. Cuti vek ih phurrit ih a ummi kha Pathian in a pasal Isak ih thlacamnak kha a ngaithlaksak ih, cutikah fa a von pai. Fa a von pai tikah fa neih duh le fa neih hiar a duhnak phurrit ihsi cun a luat ko. Sihmanhsehla phurrit a nei lala maw kan ti sile cu phurrit a nei thotho. Ziangtin phurrit a nei ti sile a duh zetmi a phurrit hmaisa kha cu a hlawhtling ko nain a sungah nau a von pai tikah faphir a pai ih, cuih a paimi naute kha a nu ih pum sungah khan an sual aw. A har dan ding hi von ruat hnik awla ti aw. Nu in nau pakhat an paimi hman hi har an ti ding cu. Cumi pum sung ih naute von ziang le von sual aw ti cu a thong awk tlang thong aw men thei cu maw? Kan Baibal an sual aw ti cu. Cutin nau neih duhnak phurrit zet ihsi cun a luat nain cumi hnuah phurrit a neih lehmi cu ziang a si ti sile cu, cuih nau cu von nei ko nain a phur a rit thotho. Cule zumtu hi a thiam ih thiam nun neih lo hi cun si lo maw? Leilung tlun hi maw nun colh hahdamnak hi a um lo ngaingai, phurrit hi tu le tu kan par a thleng ṭheumi si. Cun hitawkah ka duh zetmi cu cuti vek ih phurrit a neihmi kha topi men loin, sepi ruah tuar in tuar nguahngau men loin Pathian hnenah a va zir. Cucu hitawkah kan Pathian thu kan van siar ta ding. Siamtirnak bung 25, cang 21, 23 kan zoh sile, a nupi a cin ruangah Isak in a nupi hrangah Jehovah a dil. Cule a dilmi cu Jehovah in a pe ih a nupi Rebekah in fa a vun. Asinain a pum sungah a fate cu an sual aw ih anih in, "Ziangkim a tluang thluh asile ziangah so hiti vekin ka um?" tiah a ti. Cule Jehovah sut hliah dingin a feh. Sahriakio in ngansakmi ahcun Pathian hnenah thla a cam tiin a ngan ih, hitawk Chin Standard Version ahcun ka von duh hleicenak cu ziangtin ti sile, cule Jehovah sut hliah dingah, Bawipa, ka pum sungih hiti vek a na a thlengmi hi ziang ruangah a si timi kha Pathian hnenah a va zir tinak a si. Curuangah zumtu nun hi nun zir a si. A zir ih kan thiam lo asile nun colh hahdamnak hmuh mi tui sim zo bangin a har tukmi si. Cun hitawkah Pathian hnen ihsin a phi a don dan hi a danglam zet. "Ziangkim a tluang thluh asile ziangah so hiti vekin ka um?" tiah a ti. Cule Jehovah sut hliah dingin a feh. Cang 23nak ah, cule Jehovah in a hnenah, "Na sul sungah miphun pahnih an um. Na taksa ruangpum ihsin mibur pahnih an ṭhen aw ding. Mibur pakhat cu a dang pakhat hnakin a cak deuh ding ih a upa deuh in nauta deuh a rian ding," tiah a rak ti kha. Pathian ih phi a pekmi tla hi a mak zet. Cuti vek ih pum sungih naute sual aw tuarhar tuk phurrit a neihmi kha Pathian hnenih a va sim ih a va sut hliah ih a va zir tikah khan Pathian hnen ihsi phi a donmi cu Pathian in Rebekah kha a pum sungih naute sual awmi kha sual aw nawn lo dingin a rak ṭhensak lo, a rak cawlter lo. Sihmansehla ziangtin a phi a rak pe ti sile cu, na pum sungah miphun phun hnih an um. Cucu a rem aw lo dingmi phun hrimhrim an si. A upatu in a nauta rian ding, tiah a rak sim. Rebekah pum sungih naute sual aw kha an cawl lo nain sihmansehla, a pum sungih mangbang zet ih sual aw a tal rero ummi kha miphun rem aw lo pahnih an um hrimhrim, sual aw ding hrimhrim an si timi a va theih fiangnak ah nun colh hahdamnak a co. Pathian sunglawi seh. Curuangah Pathian in kan parih thil a thlengmi, mangbangnak, zatlaknak, harsatnak, donharnak kan timi hi Pathian hnenah kan zir ṭheu, a hnenah kan sut, kan sim ṭheu. Caan tampi ahcun cuih kan piahtana le kan phurrit pawl hi Pathian in um lo ding zawng in, tuar lo ding zawng kherkher in Pathian in phi in rak pek a tum cuang lo. Rebekah khal kha ziangtin phi Pathian hnen sin a dong kan ti si le, sual aw ding hrimhrim mi an si zia, rem aw lo hrimhrim an si zia kha Pathian a phi rak pek tikah sual aw cingin nun colh hahdamnak, phurzannak a hmu thotho. Pathian sunglawi seh. Curuangah Pathian in zumtu kan zate hin kan parih thil a thlengmi, harsatnak, donharnak, phurrit kan neihmi pawl hmuahhmuah hi in lak kiansak ṭheh thei maw kan ti si le, in lak kiansak ṭheh thei. Sihmansehla kha Pathian ih thil tummi si kherkher lo. Sihmansehla Rebekah bangin cuih kan parih thil a thlengmi hi Pathian hnenah kan va zir ih kan va sut hliah a si le,